Vaatame jälle teist Moosese raamatut. Jumal kutsub välja oma rahva Egiptusest. Nad lähevad Sinai mäe juurde, kuhu nad on juba jõudnud. Kutsub neid välja oma isiklikuks rahvaks. Ja täna me siis oleme seal Sinai mäe juures ja just sel hetkel, kui Jumal annab oma seaduse Moosese kaudu oma rahvale. Ja põhimõtteliselt just nagu kui Jeesuse käest küsiti, mis on kõige suurem seadus, ütles, et armasta oma Jumalat. See on see üks, aga see teine on see, et armasta oma ligimest. Eelmisel korral siis rääkisime sellest, et kuidas Jumalat armastada. Sest peatükkides 21-22 Jumal andis nagu juurde teada anda, et mida see tähendab. Need 10 käsku on nii lühidalt ja nii täpselt kirjutatud. Aga Jumal hakkab nagu juurde seletama, mida see tähendab. Ja siis seekord ja ka järgmine kord, kui ma jutlustan, siis räägime sellest, et armasta oma ligimest. Armasta oma ligimest on see esimest 4 käsku 10 käskudes. Tegeles sellega, et kuidas Jumalat armastada. Ei tohi olla muid jumalaid ja nii edasi. Ja siis ülejäänud 6 tegeleb sellega, et sinu suhe teiste inimestega, kuidas nendega käituda. Ja kuna on tegelikult nii palju öelda nendes käskudes, siis esimene osa sellest oma ligimese armastamisest keskendub sellele, et austa autoriteete ja austa elu. Austa autoriteete ja austa elu. Alustame siis sellega, et austa autoriteete. Kust see tuleb? 10 käskudes. Teine Moosese raamat 20 ja Salm 12. Sa pead oma isa ja ema austama, et su elupäevi pikendataks sellel maal, mille Issand su Jumal sulle annab. Jumal loomulikult, kui ta tahab autoriteedist rääkida, siis ta alustab sellega, et austa oma vanemaid, isa ja ema. Need on sinu elus nagu esimesed autoriteedid. Sa õpid ära, kuidas neid austama ja siis sa oskad paremini austada teisi autoriteete sinu elus. Alustame siis vanematega. Jälle ta ütleb natuke juurde, mida see tähendab järgmises peatükis 21 ja 15 ja 17. Kes lööb oma isa või ema, seda karistatagu surmaga. Ja siis 17. Kes neab oma isa või ema, seda karistatagu surmaga. Õnneks meie ei ela enam Moosese ajal, Vana Testamendi seaduse all. Muidu ma ei tea, kui palju meist oleks siin olemas täna hommikul, kes keegi siin on niimoodi nagu nii halvasti kohtlenud oma isa või ema. Loodan, et mitte. Aga need 10 käsku, tegelikult need on nii tõsised reeglid ja seadused, et kui sa rikud neid ära või üks ära, siis igaüks on nagu surmanuhtlus. Kui sa tapad kedagi, surmanuhtlus. Kui sa ei austa oma isa ja ema ja ütleb täpsemalt, kui sa lööd teda, siis on surmanuhtlus. Kui sa nead teda oma sõnadega, surmanuhtlus. Ei austa isa ja ema. Seda me ei talu seda Iisraelis. Vanasti oli nii. Nüüd on selline armuaeg, et me oleme kogudus, me ei ole riik. Meil ei ole nagu riigikogu oma koguduses, et otsustab, et millised seadused me teeme ja kas tuleb surmanuhtlus või ei tule. Meil ei ole seda koguduses. Ei tohi olla tegelikult.
asjad on natuke muutunud. Aga me saame aru, et me peame lastele õpetama, et austama isa ja ema. Kodus me õpetame neile austama isa ja ema. No see tähendab, et kui ma olen isa ja mul on lapsed, siis see vastutus on nagu minu peal, et ma pean ise nendele õpetama, et mind austama ja ema austama ka. Nende ema austama. No siis sa mõtled, et kuidas mina ise õpetan neile, et mind ennast austama. Natuke imelik ja keegi teine peaks nagu nendele õpetama, et tuleb mind austama. Aga ei ole nii. See vastutus on meie pea lihtsalt. No, kes veel õpetab seda? Meie peame seda tegema. Ei ole nagu ülbe asi. Ei ole uhke asi, et sa pead mind austama. Kui me õpetame neile seda, siis me teeme nendele head tegelikult. Sest kui nad õpivad sind ja ema ja isa austama, siis nendel on palju kergem koolis õpetajad ja direktorid austama ja siis, kui nad on täiskasvanud, politseid austama ja nii edasi. See algab kodus. Tähendab, et kui isa või ema ütleb, et lapsele, et tee seda, laps ei tee. Ja siis midagi juhtu, mingid nagu karistus või isegi või vähemalt tagajärgi ei tule. No siis oleme õpetanud neile, oleme halba teinud neile, õpetanud neile, et ei pea mind austama. Ma ütlen, aga see on vaid soovitus. No ise otsustad. Aga elus ei ole nii. Kas me tahame, et lapsed lähevad kooli ja kuulavad õpetajad, kuulevad, mida õpetaja ütleb, siis mõtleb, kas ma teen või ei tee. Politsei tuleb kohale, ütleb, mida peab tegema, siis ta mõtleb, kas ma teen või ei tee. Me ei taha seda. Me tahame lapsed, kes kuulavad sõna, kes austavad. Ja me teeme nendele kurja, kui me õpetame neile nagu mitte meid austama. Aga me peame austama kõiki autoriteete. Kõiki autoriteete. No me võime edasi lugeda. Siis ta täiendab kõike seda. Peatükk 22 ja Salm 28. Eesti keeles natuke teistmoodi. Salm 27. Sa ei tohi neida Jumalat ja sajatada oma rahva vürsti. No see esimene osa pigem tegeleb sellega, et armasta Jumalat. Aga see teine osa ja sajatada oma rahva vürsti, seda ei tohi teha. Kes oli rahva vürst? Kes oli nende autoriteet sel ajal? Loomulikult Mooses, Loomulikult Mooses. Tema oli Jumala mees, nende autoriteet. Nad pidid teda austama. No siis kui vaatame edasi 4. Mooses raamatust näiteks, et mõned ei austanud Moosest, hakkasid vastu ja siis Jumal kaitses teda. Siis oli surmanuhtlus paljudele. Aga Jumal on andnud meile igasuguseid autoriteete. Me peame neid kõiki austama. No esiteks, meil on siis pastor. No tegelikult mul on ebamugav sellest rääkida, aga see on täitsa piiblis olemas. Austama pastorit ja kõiki teisi vaimulikke juhte, kelle nagu Jumal on andnud sulle. Näiteks hea koht, kuhu minna, on esimeses kirjas Timoteusele. Ja 5. peatükis, Salm 17, algab. Vanemaid, kes hästi juhatavad kogudusi, peetagu 2 võrra
austusväärseks, eriti neid, kes näevad vaeva sõna ja õpetamisega. No kindlasti on selles kontekstis vanemad on koguduse vanemad loomulikult, ehk need pastorid, need, kes õpetavad sõna näiteks. Et tuleb neid rahaliselt toetada. Seda Paulus tahtis, et Timoteus õpetaks sellele Efesose kogudusele. No Timoteus ise oli pastor, aga tema pidi seda ütlema, et te peate mind nagu toetama rahaliselt ja neid teisi koguduse vanemaid teie koguduses, kes näevad vaeva, et toeta neid. Näiteks järgmine salm, pühakiri ütleb ju, sa ei tohi siduda kinni pahmast tallava härja suud ja tööline on väärt oma palka. No siis pole kahtlus, et ta räägib rahast eriti. No võib-olla toidust ja teistest asjadest, et koht, kus elada näiteks. Ja siis mitte ainult sellest, me ei räägi lihtsalt rahast, aga salm 19. Vanema vastu tõstetud kaebust ära võtta muidu kuulda, kui et on 2 või 3 tunnistajat. No siis tuleb selline tõsine teema ette kohe. Paulus ütles Timoteusele, õpeta oma inimestele nagu kogu liikmetele, et ära usu, ära võta vastu igat kaebust, igat asja, mida inimesed ütlevad pastori kohta, et tema ütles halvasti, tema tegi valesti. Las olla 2 või 3 tunnistajat. Uuri asja ära. Ei ole nii, et sa oled midagi kuulnud pahasti pastori kohta ja siis viskame välja kohe. Et ta on autoriteet, austame teda ja kui asi läheb nii tõsiseks, siis me uurime korralikult ära. No kindlasti on pastorid, kes on teinud pattu ja me ütleks, et kui mina eksin ära, siis ja see on tõesti sündinud, siis te peate minuga tegelema ja korda kutsuma või kui on väga hull asi, võib-olla ma ei sobi enam pastorina. See on täiesti võimalik. Kõik on pattused, aga ta ütlesid, et ära usu igat kaebust. Et see on autoriteet, austame neid. Ja mitte ainult seda, läheme siis edasi. Valitsust. Võib-olla siis mõni juba mõtleb, et räägi rohkem sellest pastorist, mitte valitsusest. Ma ei taha seda kuulda. Et me peame valitsust austama, aga Jumal on see, kes on ise välja mõelnud selle valitsuse. Me võime vaadata esimeses Moosese raamatus 9. peatükist. Austame valitsust. See alustab sellega, nendega, kellega me rohkem kontakti nende politseinikutega. Et austa politseid. Praegu Railand teeb seda autokooli ja tema mõtleb väga palju nende reeglite peale. Et kas ma tohin seda teha, kas ma tegin õigesti, kas kõigil on turvavööd kinnitatud, kas ema ka, kas sul on kinnitatud, ei ole, siis me ei lähe. Ma ootan sind, et ta tahab kõik väga õigesti teha. Ma ei saa vastu rääkida, et tegelikult see on väga õige. Näitad suund, isegi kui sa lähed parkimiskohta. Ma mõnikord ei tee seda, aga tegelikult Eestis vähemalt peaksid tegema. See on seadus. Aga meil on hakanud selline, ma ei tea, vastuhakku või mässukultuur tänapäeval. Et me näeme, et need protestijad on läinud tänavatele ja karjuvad politseinikute peale ja viskavad asju nende peale ja
ei austa neid üldse. Me oleme õppinud, et selliseid autoriteete ei pea austama. Nemad ei ole mitte kedagi, ei tohi meile midagi öelda. Me karjume ja hakkame vastu, me peksame neid, kui saame. Aga ei, Piibli järgi me peaksime neid austama. Kui politseinik tuleb sinu juurde, ütleb midagi, siis sa võtad ta kuulda. Siis sa teed, mida ta ütleb. No, kui ta ütleb, et tapa seda inimest, võib-olla sa ei kuule seda, aga muidu see on see valitsus, mille Jumal on asetanud nagu meie heaks, meie kaitseks. Me austame neid. Aga tänapäeva me tahame pilgata igat nagu presidenti, peaministrit, Riigikogu liiget, kes meile ei meeldi. Siis teeme väga palju nalja ja räägime nii halvasti nende kohta. Aga need on meie autoriteedid, et jah, me võime neid kritiseerida võib-olla, aga on mingisugune austus, mida nad väärivad ka. Mõned ei taha maksu maksta. Mõni ei küsi luba, lihtsalt teeb. Aga kas see on õige? Kas sa niimoodi austad seda valitsust, mille Jumal on pandud paika? No mugav on öelda, et kõik on korrumpeerunud ja sellepärast ma võin teha, mida tahan. Sest see maksuraha, see läheb, rahastab aborte, see rahastab seda transgender agendat ja nii edasi. No sellepärast ma ei anna mingit senti, kui võimalik valitsusele. No see on väga mugav öelda, aga kas sa austad seda valitsust, mille Jumal on paika pandud? Kui ei maksa, kui ei austa. No me võime rääkida nendest varakristlastest. Nendel olid Rooma impeerium, see täitsa paganlik valitsus ja need imperaatorid, nemad olid väga pahad tegelased, paljud. Aga Jumal ütles, et austa neid, austa kuningat, austa imperaatorit. Ja siis edasi, nüüd ma mõtlen nagu laste peale, et austame õpetajaid. See on üks kindel autoriteet, kõik sinu õpetajad koolis. Võib-olla mõni ei meeldi sulle. Võib-olla mõni nagu väga hästi ei oska õpetaja olla. Ei oska õpetada, ei oska nagu lastega tegeleda üldse, nagu ei sobi. No see ei tähenda. Sa austad neid sellepärast, et see on sinu õpetaja. Austad neid. Kodus sa õpid, kuidas oma isa ja ema austama ja siis lähed kooli ja austad neid ka samamoodi. No Adam Lewis rääkis mulle ühte lugu, et ma arvan, see oli eelmisel aastal äkki, tema tütar lõpetas ülikooli ja siis oli see kooli lõpetamise aktus ja nad olid kõik kohal. Ja ma mäletan, et nagu meie ajal, mingi 20 aastat tagasi, kui mina ja Adam oli selles samas ülikoolis ja lõpetasime, et see juhtkond seal ütles aktusele, et me palume, et ei karjuks, ei plaksutaks, ei teeks mingit häält, kui me loeme neid nimesid, sest meil on nagu vähe aega ja meil on mingi 200-300 nimet, mida lugeda ette. Et kui peame kogu aeg ootama, et kõik plaksutavad ja karjuvad, et hurraa, siis ei lõpe kunagi ära. Et palun ära tee, me loeme neid nimesid hästi kiiresti, anname need diplomid ära. Ja kui keegi karjus, hurraa, seal publikus, siis tuli üks president või kes iganes. Me palume jälle, et ei teeks jälle, ei karjuks. Aitäh, muidu me ei anna neid diplomid ära.
nende, kelle vanemad tegid seda, me ei anna diplomit lihtsalt praegu. Selline ähvardus. Aga Adam ütles, et eelmisel aastal oli hoopis teistmoodi. Nad ütlesid samamoodi, et palun ära plaksuta ja nii edasi. Aga kõik tegid, kõik karjusid, hurraa! Ja juhtkond tuli ette. Me palume, et ei tee seda, muidu diplomit ei saa. Ja kuidas nad reageerisid? Ähvardad meid, suur mees oled. Umbes selline. Ja Adam mõtles, et appikene, need vanemad on nagu lapsed, kes ei taha autoriteeti austada. No kahjuks läheb selles suunas. Asjad on nüüd teistmoodi, kui enne oli. Aga meie peaksime nagu õigesti tegema. Me austame autoriteete igal pool, kus nad on, kus Jumal on neid paika pannud. Aga teiseks täna austa elu. Ma arvan, et me teame, kust see tuleb. Peatükk 20, Salm 13. No, eesti keeles on 4 sõna. Sa ei tohi tappa. Väga lihtne. Sa ei tohi tappa. Sellepärast, et inimelu on kallis Jumala silmis. Nüüd me armastame oma ligimest, kui me austame seda autoriteeti meie elus. Ja me armastame oma ligimest, kui me austame elu. Aga Jumal seletab väga palju juurde, et me kaitseme kaitsetute elu näiteks. Vaeste elu. Alustame siis sellega. Peatükk 21 ja Salm 2. Kui sa ostad sulaseks hebralase, siis ta teenigu 6 aastat, aga 7. saagu ta vabaks lunamaksuta. Nüüd inimesed, kes olid võlga läinud, need on salmid 1-11. Siin on pealkiri, et orjade seadus. Kas nad täpselt orjad olid? Jah, mõnes mõttes nad olid, aga võib-olla mitte nii, nagu meie mõtleme orjad. Sest näiteks Ameerikas või vanasti Inglismaal, paar sajandit tagasi, oli selline orjastus täitsa olemas. Mustanahalised Aafrikast toodi massiliselt nagu Ameerikasse, Inglismaale ja nemad olid otseses mõttes orjad. Ära ostetud, röövitud ja nendel ei olnud võimalust vabaks saada. Mõned said vabaks, aga väga paljud nendel ei olnud mingit lootust, et kunagi saab vabaks. Aga Jumal kirjutas siin, et ei tohi olla niimoodi. Kui sa võtad endale ori, ostad endale, tähendab, et see mees on nii vaeseks jäänud, nii võlgadesse läinud, et ta lihtsalt müüb ennast maha, et ma olen sinu teenistuses. Ma ei oska, mul ei ole mingit raha, mul ei ole mingit varandust, mitte midagi. Lihtsalt ma olen sinu teenistuses. Jumal ütles, et kõige rohkem 6 aastat. 7. aastal ta läheb vabaks. Et ta tahtis kaitsta elu, vaeste elu. Et ta ütles natuke hiljem, et inimene ei ole kaup. Kui me läheme, vaatame samas peatükis Salm 16, kes röövib inimese, kas ta selle müüb või see leitakse tema käest, seda karistatagu surmaga. No jälle surmanuhtlust, et Jumal kaitseb elu. No siis on täies mõttes nagu orjus. Umbes nii nagu juhtus Joosepiga, mida ta vennad tegid. Röövid inimese ja siis ta tahad teda müüa raha eest. Jumal ütles, surmanuhtlus ei tohi. Inimene ei ole kaup. Me kaitseme selliseid vaeseid inimesi, kes on haavatavad. Ja siis Jumal rääkis edasi
naistest. Salm 7, kui keegi müüb oma tütre teenijaks, siis see ei tohi sulaste taoliselt ära minna. Need on salmid 7-11. Ta tahab kaitsta seda nagu naissoost orja. Mitte täpselt samamoodi, aga sel juhul on see isa võlgudesse läinud ja ta müüb maha oma tütre. No tänapäeval sa mõtled, et mis asja, müüd maha oma tütre, mitte kunagi. Aga sel ajal oli võimalik ja võib-olla isegi nagu kasulik, et müüd oma tütre naabrimehele või rikkale mehele talle naiseks. No sa saad raha tema eest, aga see naine jääb nagu tema omaks. Jumal ütles, et sel juhul see mees peab tema eest hoolitsema tema eest. Et tema ei ole lihtsalt ori, et sa ostid endale naiseks ja nüüd ei anta talle süüa. Ta on selline tuhkatriinu, kes elab kuskil Burningus ja lihtsalt on sinu isiklik ori. Ei ole, ei tohi. Kui ostsid naiseks, siis ta on sinu naine. Ja ta annab talle kõik, mida tal peab saama. Kui mitte, siis ta läheb jälle nagu vabaks ära. Ta peab lahkuma. No natuke teine aeg, natuke teistmoodi kultuur küll. Aga mida me peaksime nägema siin on see, et Jumal kaitses elu. Ta kaitses elu. No, need asjad juba nagu toimisid, aga Jumal tahtis kaitsta selliseid, kes olid nii vaesed, et müüsid ennast maha. Ja siis väga huvitav Vanas Testamendis Jumal tahtis sünnimata elu kaitsta. No vaatame seda. See on minu jaoks väga huvitav. Samas peatükis 21 ja salm 22 vaatame, mida ta ütles. Salm 22, kui mehed taplevad ja tõukavad lapse ootel naist, nõnda, et see enneaegselt sünnitab, muud kahju aga ei teki, siis tuleb süüdlast rahaga karistada. Nõnda nagu naise mees temalt nõuab, nõnda andku ta seda nuri sünnitamise pärast. Nüüd lõpetame seal praegu ja mõtleme, mida ta on öelnud, et mehed, ma ei tea, nad peksavad üksteist või mida iganes. Ja üks naine saab haiget ja saab nii haiget, ja ta on lapse ootel, et ta sünnitab enneaegselt. See on enneaegselt sündinud laps. Ja mõnikord sellised lapsed jäävad elama ja elavad normaalset elu. Mõnikord nad surevad ära, sest oli nii vara ja et ei jäänud elama. Jumal ütles, et kui see juhtub, siis mees peab maksma selle eest. Ja kohtunik ise ütleb, et kui palju ta peab maksma, sellepärast, et ta on haiget teinud inimesele. Aga salm 23, aga kui tekib kahju, siis tuleb anda hinge vastu. Aga kui ta sünnitab enneaegselt ja see laps sureb ühe sõnaga, siis on hinge vastu. Jälle surmanuhtlus. Ta on kedagi tapnud. No, hoolimata sellest, et see on pisike laps, kes on enneaegselt sündinud, et oli ema kõhus, kui ta nagu sai haiget. Hoolimata sellest, see oli inimelu. Ta vastutab oma hingega selle kuriteo eest. Jumal tahtis kaitsta isegi sünnimata elu. No, Albert Mohler on nimetanud selle nähtavusse, mis tänapäeval on surmakultuuriks. Surmakultuur.
Ja surmakultuur on selline asi, mis tahab surmata inimesi päris elu alguses. Tähendab, et kui nad on ikka veel ema kõhus, surmakultuur ütleb, et me tohime neid tappa. Me tohime nende sündimata elusid lõpetada. Aga muidugi Jumala sõna ütleb midagi teist, et see on inimelu ja need on ka Jumala näo järgi loodud. Ma natuke vaatasin, kuidas Eestis on see olukord. Ja näiteks Eestis aastal 2010 oli kokku üle 9000 aborti tehti siin Eestis. Ja tähendab, oli päris hull, et iga 100 elusünni kohta oli 57 aborti. Kui sa mõtled, ma mõtlesin, et mis see tähendab? Tähendab, et kui 100 last sündisid, siis samal ajal oli 57 aborti. 100 sündisid, 57 tapeti lihtsalt. Tähendab, et 2 last sündisid, 1 tapeti ära. 2 sündisid, 1 tapeti ära sel aastal. Päris hull. Ilmselt aastal 2024 nagu viimane aasta, kus on infot saada. Ja natuke teistmoodi, et oli üle 3000 aborti sel aastal. Palju vähem. Aga iga 100 elusünni kohta oli 32 aborti. Et võib-olla mitte nii hull, aga tähendab, et 4 last sündisid ja siis 1 tapeti ära. See oli ainult nagu aasta tagasi umbes, 1,5 aastat tagasi. 3 last sündisid sel aastal ja 1 tapeti ära. Mõtle, et lapsed on sündinud nagu sõprade vanematele näiteks. Iga 3 laps, kes sündisid, me teame, et 1 tapeti ära. Pidi olema 4, aga on ainult 3. Igal pool üle Eesti. Päris kurb. Aga elukultuur nõuab, et meil on õigus neid elusid ära lõpetama. See on inimõigus, inimesi tappa. Ma ei suuda sellest aru saada. Aga näiteks sel samal aastal 2024 sündisid 9646 inimest. Ja surid 15596 inimest. Keegi just ütles mulle, et kas teadsid, et Eestis surevad rohkem inimesi, kui sündivad. Siis need numbrid on hullemad, kui ma arvasin. Ma arvasin, et nagu umbes sama, 9000 ja võib-olla 9300 on siis surnud, et natuke rohkem. Ei, kõvasti rohkem. 9000 sündisid ja 15 000, ütleme, surid sel aastal. Mis juhtub siis Eesti riigiga? Ma ei tea, 20 või 50 aasta pärast, kui palju inimesi on siin? Kui palju eestlasi? Võib-olla tulevad pagulased, ma ei tea, nende asemele. Mis siis saab? Meil on nii vähe inimesi sünnivad siin Eestis ja me nõuame, et meil on veel õigus neid lapsi tapma, enne kui nad sündivad. Et me nagu tapame ennast, tähendab,
Ja siis veel elukultuur. Ta nõuab inimese elusid elu lõpus ka. Ja see nimi on eutanaasia. Eutanaasia tähendab hea surm. Aga see ei ole hea surm, sest tähendab, et vana inimene ise lõpetab oma elu ära. Sooritab endale enesetapu arsti abil. See on eutanaasia, selline hea surm. Aga ei ole. Eestis eelmisel aastal küsiti arstide käest, et kas te toetate eutanaasia seadustamist. Ja üle 70% arste toetasid seda eelmisel aastal. See ei ole veel seadus Eestis, aga nad toetavad seda. No mingi 10 või 15 aastat ennem, ma ei mäleta täpselt millal, see oli pigem 32% arste toetasid, aga nüüd enamus toetavad seda. Ja see trend on see, et järgmisel aastal või sel aastal, kaasaolevatel aastal, see ainult läheb suuremaks. See on vaid aja küsimus, enne kui see tuleb siia. See on juba tulnud näiteks Šveitsi, see on tulnud Kanadasse, kus inimesed saavad sinna minna ja lähevad arsti juurde ja tapavad ennast, lõpetavad oma elu ära. Miks? Ei tea, võib-olla sellepärast, et on valus, sellepärast, et tervis on kehv, sellepärast, et ei taha olla koormus oma perele, oma lastele. Et sa oled vana ja ei saa töötada, aga Albert Möller väidab, et alguses on see õigus surema. Mul on õigus surema, kui ma tahan. Et viisakalt ja siis, kui mina tahan surema, mul on õigus oma elu lõpetada. Alguses on see õigus surema, aga varsti see muutub kohustuseks surema. Tähendab, et nüüd, kui vana inimene, tervis on kehv, ei saa tööd teha, ainult suur koormus lastele ja lapselastele, maksab palju raha, et tema eest hoolitseda ja see on suur koormus nagu tervisekassasüsteemile. No, miks mitte nagu viisakalt ja oma elu ära lõpetada? Miks ei tee seda? Varsti on see kohustus surema. Ja siis kõige lõpus, kõige hullem on see, kui riik hakkab otsustama, kes elab ja kes sureb. Me otsustame, arst ütleb, kas on väärt, et sina elaks edasi. No see oleks kõige hullem. Ma loodan, et me sinna ei jõua. Aga surmakultuur nõuab rohkem ja rohkem ja rohkem. Aga Jumal tahab neid kaitsta. Kõik elu kaitsta. Me kaitseme siis kõigi inimeste elusid. Väga lühidalt on juba kirjas, et ei tohi tappa. Ja muidugi ta seletab juurde, et ei tohi inimest tappa. Peatükis 21 ja 12. Kui teist inimest lööb nõnda, et see sureb, seda tuleb karistada surmaga. Jah, see on surmanuhtlus. Aga kui teda ei ole varitsenud, vaid Jumal on lasknud tema kätte sattuda, siis ma määran sulle ühe paiga, kus ta võib põgeneda. Nii, siis on erinevus, kas sa tahtsid teda tappa või ei tahtnud. No, igasugused õnnetused juhtuvad ja Jumal kaitseb neid, kes ei tahtnud. Aga see oli õnnetus, see oli tahtmata. Jumal kaitseb elu, sest iga inimene, elu on püha ja iga inimene on Jumala näo järgi loodud.
isegi seletas juurde, näiteks Salm 18, et sa hüvitad inimest, keda sa oled haavanud. Et kui sa teed talle haiget nii, et ta ei saa tööl käia, siis sa hüvitad teda, toetad teda. Sina oled selles süüdi. Sa oled seda teinud talle. Ta kaitseb niimoodi inimese elu. Isegi kui sa ei jõudnud päris ära tappa, aga ta on läbi pekstud, ei saa tööl käia, siis nii kaua, kui sa tööl ei saa käia, siis sina maksad. Sina annad tema perele süüa ja nii edasi. No, väga hea. Et Jumal tahtis kaitsta kõiki elusid. Isegi vastutad oma hooletuse eest. Kui me loeksime edasi 21 ja Salm 28 ja edasi, vastutad oma hooletuse eest. Ja võib-olla ei mõelnud teda tappa, aga sa teadsid, et oma härg on selline, kes nagu ründab inimesi ja ta ei pannud ta kinni, lasid ta vabaks ja ta tappis kedagi. Sa vastutad oma eluga selle eest. No jälle, kui sa ei teadnud, kui ta ei olnud enne sellist asja teinud, sinu härg näiteks, ja see juhtus, siis ei ole surmanuhtlus. Et Jumal igat pidi kaitses elu. Aga kui sa oma ligimest armastad, siis sul ei ole üldse probleemi. Muidugi sa ei taha talle haiget teha, teda haavata ja rääkimata selles, et teda tappa. Sa oled siis hooliv ja vastutustundlik inimene. Niimoodi sa armastad oma ligimest ja austad elu. Jumal ütles, armasta oma ligimest. Ja täna jõudsime vaid tegeleda või vaadata vaid seda, et sa austad kõiki autoriteete. Noh, kuidas sellega läheb? Kas austad oma õpetajad koolis või isa, ema? Kas me õpetame lastele, et meid austama? Kuidas on valitsusega, kui sa austad neid? Kuidas see läheb sinuga? Ja siis muidugi austame elu. Tuletasime meelde, et iga inimene elu on kallis, kas on sünnimata või kas ta on eakas inimene või kas ta on isegi sinu vaenlane. Et kõik inimeste elu on Jumala silmis kallid. Ja me austame elu.